Baik teman-teman, kali ini saya akan membongkar water dispenser merek modern yang rusak. Oh, ternyata patah. Oh ya. Ternyata patah ini. Kita coba kita putar ini. Kita pasang ya, karena masih ada sisa air. Udah kita kembali kita putar ini. Sepertinya ini patah di sini. Nanti bisa kita lem ya di sini menggunakan lem Alteco. Lagi ini akan kita lem, sebelumnya kita bersihkan dulu ya kayak ini. Di situ kita bisa menggunakan lem Alteco atau lem besi. Untuk patahan kran ini bisa kita lem dengan menggunakan Alteco yang sebelumnya kita bersihkan dulu dan kita keringkan, lalu kita tetes sebentar ya. Di sini Alteco dan lebih kuatnya lagi kalau saya kasih tambahan besi. Nah, seperti ini sudah. Nah, kita bisa tambahkan tepung atau kopi ya. Kembali di sini kita bisa menggunakan Alteco dan ditabur kopi ya untuk penguat dan pengunci plat besi ini. Ini sebuah kopi. Ternyata kopi ini juga berguna untuk lem ternyata ya. Tuh, ini kita lihat berasa. Sini, loh, lihat berasa, ya kan, ya kan, ini untuk memperkuat ini.
kering dan kita bersihkan kalau kita pasang. Oke. Sebelum ini udah kering ya, dan barusan saya cuci untuk membersihkan. Untuk hasil yang optimal saya rasa di sini bisa dikasih sedikit grease. Karena ini sini kasih grease dikit. Nah, udah situ aja cukup. Kok waktunya kita memasang kembali saklar ini. Agak sulit juga ya untuk masuknya. Nah, udah bisa masuk, tinggal kita putar katnya. Nah, udah bisa berfungsi kembali ya. Tinggal kita tutup. Dispenser sudah bisa gunakan kembali. Oke.